Ullumi tallimanngornermi januaarip qulingiluaanni Oqalliffik allatulaaq ilusilernikuusarput aallartipparput, isiginnaarluarlusilu tusarnaarluarisi. Tassa ulluni makkunani pisut initupput, nunarsuatsinni nunatsinnilu pisut nunarsuup sinnera aalassatsitsisut, tassa soorunami uani pivarput USA-p nunatsinnik persarinninnerata kingunerisaanik aalassannersuaqarnera. Taanna tunngavigalugu una aallakaatitaq ingerlatissavarput. Tassa tusarnaartugut aperinikuuagut ippassarlu sianertitsilaarluta. Una pisoq, ullutsinni pisoq manna tunngavigalugu apeqqutinik akissutissaqartinngisaminnik apeqqutissaqarnersut aperivagut. Sianertoqaaluppoq kisianni aamma social mediatsinni apersuisoqaalulluni. Taakkua tunngavigalugit apeqqutit tigusagut immikkoortiterpagut. Maluginiagarpullu tassaavoq apeqqutit amerlanerpaartai politikkimut sulinermut tunngammata. Taakkua ullumikkut aallakaatitsinissatsinni peerallarpagut, immikkoortippagut, katersorpagut, kingorna qaqikkumaaratsigit. Kisiannili apeqqutit allat upalungaarsimanermut tunngasut kiisalu inooqatigiinnitsinni inuttut, inooqatigiinnitsinni tunngasut taakkuupput ullumi sammisassagut. Taamaammat ilaatigut apeqqutinut taakkununnga tunngasunut akissuteqarsinnaasutut tulluartillugit qaaqqunikuusagut inuit sisamat maaniipput. Uanngaanniit aallarteriarutta Rosannguaq Rossen, illit peqataatippatsigit Inuit Attaveqaqatigiiffiini pissutsinik tunngasunut tusarnikuunerit tunngavigalugu ilisimasaqaravit. Tamassa. Qujanaq. Natuk Lund Meyer, taama taasarpaat? Mette. Mette. Illit upalungaarsimanermut ataatsimiititaliami siulittaasuuvutit. Maanilu upalungaarsimanermut tunngasunik akissuteqartussatut imaluunniit oqaaseqartussatut peqataavutit. Taamaattorli ilisimatitsissutigereerpat aammalu paasinarpoq politikkertaqanngitsumik akissuteqartartussaagavit. Taava angutitatuannguat Taatsiannguaq Trondheim aamma illit tikilluarit. Illit tarnip pissusaanut ilisimasalittut maani aamma akissuteqartussatut peqataatippatsigit. Aap. Sisamaat meeqqat pillugit oqaaseqartartoq Stine Sværd aamma apeqqutit akissutissarsiorniartussaasatta ilaat meeqqanut tunngammata. Illit aamma maaniipputit, tikilluarit. Qujanaq. Tassa oqaatigereerikkattut apeqqutit katersukkagut immikkoortiterpagut ullumilu politikkertaqanngitsumik sammisaqassuugut. Apeqqutit ilarparujussui sillimaniarnermut imaluunniit upalungaarsimanermut tunngassuteqarput. Nammineq uanga maluginiagara uaniippoq ernumaneq tunngavigalugu apeqqutilliisoqarlattaavoq. Taakkua aamma tikikkumaarpagut pissutigalugu tusarnaartartut ilaat sianerfigilaartussaagatsigu apeqqutaa qanoq innersoq, imaattoq tusartussaagatsigu. Kisianni tassunga killinnginnitsinni Natuk, illit upalungaarsimanermut ataatsimiititaliami siulittaasutut siullermik apereqqaarusuppakkit. Ulluni makkunani pisut upalungaarsimanermut ataatsimiititaliamiit qanoq oqaaseqarfigisinnaavisigit? Tassa oqaatigisinnaavara tassa ataatsimiititaliaq tassa ulloq unnuarlu pisusuugaluarpalluunniit pissutsisuugaluarpalluunniit tassa piareersimajuaannavittarput. Tassa taanna imaattoq oqariartuutissat tassa pingaarnerpaaq una immikkuullarissuunngilaq massakkorpiaq pisoq imaattoq upalungaarsimanermut tunngatillugu. Taama oqaatigisinnaavara tassa upalungaarsimaneq agguaaluttuunneqarsinnaavoq. Tassa ukua kommunit upalungaarsimasut aamma tassa ulluinnarni tassa takusartakkagut tassa taakku sulisut. Taavalu GPS-imi naatsumik oqaatigalugu tassa nunatta upalungaarsimanermut aqutsisoqarfiat nunat, imaattoq. Taakkua aamma immikkuullarissumik aamma tassa suliaqartarput. Ataatsimoorneq, ima ataatsimiititaliaaqqat immaqa taaneqarsinnaapput. Taava tassani aamma Tassa taakkua aamma ulluinnarni takuneqarnerusartut politiit tamakkua. Taava pinartoqavitsillugu pisoq annertuusimagaangat tassa upalungaarsimanermut ataatsimiititaliaq aallartisarneqartarpoq aatsaat tassani. Taamaattumik tassa imaattoq. Ulluinnarni immaqa ersippallaarneq ajorpugut kisianni tassa upalungaarsimanermut tunngatillugu tassa piareersimajuaannaavittarpugut kisianni aamma oqariartuutigerusuppara aamma tassa kommunit, politiit, taanna ulluinnarsiutigivaat taamatut upalungaarsimanermut sulineq taavalu piareersimaneq. Tassa tusarnaartartumut maannakkut immaqa sianereeriarutta. Kisianni tassa Natuk, oqaatsitit tunngavigalugit una pisoq immikkuullarinngilaq, imatut aallartinneqanngilasi upalungaarsimanermut tunngasutigut immikkuullarissumik suliaqarnissassinnut. Tassa. Ja, pissutsit allatulli ippoq. Ja. Kisianni aamma oqaatigisinnaavara sianernitta nalaani tassa ilaasortat arfiniliuvugut. Tassa siulittaasoq, taavalu siulittaasup tullia tassaavoq kommunininngaanniit qinigaaq, imaluunniit qinigaanngitsoq, toqqagaq. Taavalu taassuma saniatigut tassa politiit, Arktisk Kommando, nunatsinni nakorsaqarfiit, taavalu nunatsinni rigsombudit taakkua ilaasortaapput. Taava taasisinnaanatik ilaasortat tassa naalakkersuisoqarfiit pingasuupput, aningaasaqarnermut tunngasut, naalakkersuisoqarfik avatangiisinut tunngasut, taavalu peqqinnissaqarfik. Taava saniatigut pisoq apeqqutaalluni aamma tassa aggersaasarpugut assigiinngitsunik, imaassinnaavoq qamittoortoqarpat Nukissiorfiit, ajornartoortoqarpat aqqutissanik Royal Arctic Line, soorlu taamatut aggersaasoqarsinnaavoq, taava oqaatigisinnaavara KNR-meeriaratta tassa aamma arlaannik pisoqassappat tassa KNR-ikkut aamma oqaatigineqartussaapput upalungaarsimanermut tunngasut. Tassa arlaannik pisoqassappat upalungaarsimanermut tunngasutigut suligasuartussat siammaqqapput, illit oqaatigereerikkattut kikkuuneri nalunngilagut politiit, napparsimaveqarfiit, kommunit, arlaatigut KNR-ilu, arlaatigut piareersimajuaannarput immikkuullarissumik pisoqassappat. Maannakkut attaveqarfigaarput Nuummiu Amalie Egede. Hallo. Hallo. Amalie, tassa illit ippassaq apeqquteqarniartunut ilaallutit tutsiupputit. Illit apeqqutigerusutat taalaarsinnaavat. Qujanaq. Tiguarneqarutta qimaasinnaatitaassanerluta. Immaqaluunniit sila tusarnerussava massakkut qimaareerutta. Imaluunniit qimaareeruma. Amalia, oqaloqatigiikkatta aatsaannguaq, tassa apeqqutit tiguniarlugu aalajangerpugut, kisianni aamma oqarfigaakkit akissutissarsinissaa uani ilimananngilluinnarpoq. Kisianni apeqqutit tiguarput pissutigalugu apeqquterpaalussuit taama nipillit tigugatsigit. Imatullu paasillugu inuiaqatigiit innuttaaqatigut amerlasuut, amerlarpasissut tassani inissisimasut. Amalia, qujaffigilaariarlutit maannakkut apeqqutigisat taanna sammilaassavarput, naluara qanoq tigissaneripput. Kisianni Natummut ingerlateqqilaarusuppara, naatsorsuutigisinnaavara akisinnaanngikkit taanna. Nassuiarsinnaaviuk sooq akisinnaanagu? Suna apeqqulaa sillimaniarnermut tunngasuugami taavalu uagut upalungaarsimaneq tassaavoq soorlu imaattoq, qanoq arlaannik pisoqassappat ila innuttaasut avatangiisit imaluunniit tassa taakku ila uagut upalungaarsimanermut tunngatillugu tassa taakkuugamik nakkutigisassagut taava ukua akisussaaffillit sillimaniarnermut tassa taakku taannartaa tigusussaavaat. Taamaattumik upalungaarsimanertaqartoqarsinnaavoq taamatut tassunga killeriasaassagaluartoqarpat kisianni tassa imaattoq, imatut tamakkua, ima oqaatigisinnaavara upalungaarsimanermut tunngatillugu tassa sektoransvar assigiinngitsuupput. Imaat, soorlu uagut naalakkersuisoqarfitsinninngaanniit soorlu avatangiisinut tunngatillugu taanna uagut isumagisussaavarput. Taavalu peqqinnissaqarfimminngaanniit aamma immikkut nammineq periusisseqarput upalungaarsimanermut tunngatillugu. Nukissiorfiit namminneq aamma immikkut innaallagiaqarnerup tungaatigut nammineq aamma peqarput. Soorlu tamatta immikkuullarissumik ingerlanneqartarami taava ataatsimiititaliami ataatsimoorussaasumik ilisimasat siammarternissaat taanna siunertaasarpoq taavalu aamma Naalakkersuisunut anngussinissaq taavalu innersuussisoqassappat aamma innersuussisoqarluni kisianni imatut ataatsimiititaliaq imatut aalajangiineq ajorpoq qanoq pisoqassava imaluunniit qanoq iliortoqassava tassa taakkua pisoq peqqutaalluni taakkua aalajangiisussaapput taava ataatsimoorullugu paasissutissat ilisimasat taakkua strategiskimik taakkua isigalugit ingerlanneqartarput. Taava kisianni oqaatigereerikkatta taanna uterfigeqqilaarusunnarpoq. Ulluni makkunani pisut atukkagut tunngavigalugit pissutissaqanngilaq immikkut upalungaarsimanermut ataatsimiititaliap suligasuarnissaa. Taanna nassuiaqqilaarsinnaavara. Oqaatigiinnarsinnaavara tassa upalungaarsimanermut ataatsimiititaliaq piareersimajuaannartarpoq. Ulloq unnuarlu. Juulleraluarpat, ukiortaaraluarpat, nalliuttoqaraluarpat, silagikkaluarpat. Tassami umiatsiarusukkaanni tassa taava aamma tassa sulisutut isumaqatigiittarpugut, nå, sapaatip akunnera una imaattoq iperarallarsinnaavoq taava uanga tigummivara weekendimi taava illuaqqamukarsinnaalluni. Soorlu taamatut isumaqatigilaartoqartuaannartarpugut ilaa nalunartarami qaqugu pisoqassanersoq. Taavalu aamma pisoq suussanersoq. Kisianni tassa taanna oqaaseqqiinnarsinnaavara tassa inuit pigisat avatangiisillu illersornissaat tassani upalungaarsimanermut ataatsimiititaliami tassa taakkua pineqartarput. Uanilu tassa taanna qalleqqissartuaannarusunnarpoq inuit arlallit ataasiinnaanngitsoq Amalie Egedep apeqqutissaatut ittunik apeqquteqartarmata. Piviusoq tassaniippoq arlaatigut ernumasoqarmat. Kisianni Amalie tassa apeqqutissat akissutissarsisinnaanngilarput uani. Taamaakkaluartoq qujanaq peqataatilaarsinnaagatsigit naak immaqa apeqqut akineqanngikkaluartoq. Qujanaq ilissilu. Taanna oqaatigeqqiinnassavara inuppassuit oqaatigerusutaat apeqqutigerusutaallu tassunga tunngammata. Taanna qimarratigisinnaarpasinngilarput arlaatigut ernumasoqarmat. Kisianni uani tusagarput upalungaarsimanermut ataatsimiititaliami qanoq suleriaaseqarnersut ullumikkoqqissaarlu pissutissaqanngitsoq immikkut iliuuseqarnissamut. Taava. Ima oqaatigiinnarlugu. Aap. Ima oqaatigalugu tassa piareersimasoqartuaannaavippoq. Taanna ima pingaaruteqarpoq aamma inuiaqatigiinni oqariartuut siammartissallugu ila upalungaarsimanermut tunngatillugu immikkuullarinngillat ullut makkua. Piareersimajuaannavippugut. Susoqariasaassagaluarpallu. Ja. Soorunami. Sunaagaluarpalluunniit pisoq. Ja. Aallartisarpilussuusoq. Ja. Ilanngullugu aamma oqaatiginiartigu Naalakkersuisut siulittaasuata ippassaanikkunni tusagassiortunik katersortitsinermini aamma oqaatigisaa taanna saassunneqarnissaq Amerikkarmiut isipiloornissaat taanna tassaniinngitsugut taanna oqaatigilaaginnarlugu. Kisianni taava maannakkut pulaartutta sinnerinut ikaarsaariartuaalissuugut. Tassami, tassani apeqquteqartitsinitsinni kisianni aamma Inuit Attaveqaqatigiittarfiini malinnaanitsinni maluginiarparput apeqqutit una pisoq pillugu inooqatigiinnitsinnut tunngasut aamma nalornissutigineqallattaartartut. Immaqa Stine Svea ilinnut ikaarsaariarutta maluginiarneqarsinnaasut ilagaat, meerara qanoq oqaloqatigissavara una pisoq pillugu. Apeqqutaannarpiaq illit meeqqat pillugit oqaaseqartartutut qanoq akisinnaaviuk? Tassunga tungaatigut Tassa oqaatigerusunnarpoq paasinartorujussuuvoq angajoqqaarpassuit imaluunniit meeqqanik isumaginnittut ujartuissasut meeqqat qanoq oqaloqatigissavarput. Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq siullerpaattut una immaqa politik sammivallaarnagu kisianni meeraq eqqumaffigalugu suut ilisimavai, qanoq oqaloqatiginissaa pingaaruteqartorujussuuvoq mattutinnginnissaa. Taanna unneqqareqatigalugu meeraq. Kisianni soorunami meeraq oqaloqatiginerani ila meeqqat pisinnaatitaaffiini meeraq pisinnaatitaaffigigamiuk aamma paasissutissanik imaattoq. Tunineqarnissani imaluunniit information, retten til information ila taanna paasissutissanik peqarsinnaalluni, taavalu aamma isummersorsinnaalluni. Taakkua pisinnaatitaaffii tassa meeraq oqaloqatiginissaani soorunami siullerpaatut immaqa politik sammivallaarnagu kisianni meeraq tusarniaqqaarlugu suut ilisimavai, suut eqqarsaatigivai, suut tusagarivai, suut ilisimavai. Taakkulu aallaavigalugit meeraq tusaaneqarnissaa pingaaruteqartorujussuuvoq tassa imatut paasillugu, qanoq anerkendelse, paasineqartutut misigitinnissaa, oqaatigineri immaqa oqaatigeqqillugit, oqaasii atuffaarillugit utertilaarlugu imatut paasivara, aamma paasinarpoq ernumaguit oqaruni soorlu ernumalluni imaluunniit kamalluni. Taava paasisinnaavakka ernumasutit imaluunniit kamattutit, immaqa oqarami tassa nunarput USA eqqartorpaa ila paasinarpoq, nuna illit nunagigakku, illit angerlarsimaffigalugu, naalaarnissaa, tusarnaarnissaa. Taavalu aamma soorunami qulakkeerlugu ilisimatillugu inersimasut iliuuseqartut pitsaanerpaamik angugaqarnissamik toqqissisimanartumik tassa inersimasut akisussaaffik tigummiarlugu taanna qulakkeernissaa meeqqanut toqqissisaanissaq ilisimatitsillugu tassa meeqqat kisimi akisussaaffigivaat meeraanissartik kisianni torragalugu aamma meeraq, qanoq eqqumaffigigaa misigisai oqaasinnguisinnaanera avitseqatigerusunnera, inersimasoq angajoqqaaq imaluunniit isumaginnittoq. Tassa pingaaruteqartorujussuarmik tassa meeraq oqaloqatiginissaanut, meerarlu paasineqarnissaa. Taavalu aamma paasissutissat suut piginerai pingaaruteqartorujussuuvoq aamma taakku ilisimassallugit soorlu immaqa meeraq oqaatiguniuk, tusaagamavara alla oqaluttuartoqartartumeertoqassasoq ila aamma taakkua soorlu immaqa ilumuunngitsut aamma qaminnissaai. Qanoq piviusuunngitsut unitsinnissaai. Qulakkeertillugu, qulakkeerumallugu tassa meeraq ernumassutissaqanngitsoq, toqqissisimasinnaasoq, inersimasut suliniuteqarput, ajunngitsumik suna tamarmi tassami suleqatigiinneq ingerlalluartoq aamma eqqissisimasumik tassa aamma taanna pingaaruteqartorujussuuvoq eqqissisimasumik meeraq oqaloqatiginissaa. Meeraq malugisussaagamitsigut uagut inersimasut ernumagutta. Kisianni tassa qularinngilara aamma ilassutissaqartoq. Kisianni qanoq oqaatigerusunnarpara aamma pingaaruteqartorujussuuvoq meeqqap paasinnittariaasaa naligalugu aamma oqaloqatiginissaa. Misigissusai paasilluarnissaai, akornissaai, taavalu aamma qanoq. Tassa uku pingaaruteqartorujussuuvoq aamma meeraq ammasumik oqaloqatiginerani kisianni aappaattut aamma soorlu ulluinnaat ingerlanissaai. Ulluinnarni ileqqut periutsit ingerlatiinnarnissaai, nalinginnaasumik sapinngisamik ingerlatiinnarnissaai takutinniarlugu ernumassutissaqanngilagut ullut nalinginnaasumik ingerlapput. Toqqissisimasinnaasoq meeraq. Soorunami aamma meeqqat eqqumaffigisassaapput soorlu meeqqat immikkuullarissummik pisariaqartitsiguni soorlu særligt sensitiv, taakku soorunami aamma imaassinnaavoq annertumik, annertunerusumik pisariaqartitsisut tapersersorneqarnissaat, toqqissisarneqarnissaat, taakkua pigaangata taava immaqa atuarfeqarfik, atuarfimmiippat meeraq atuarfeqarfik suleqatigalugu ilinniartitsisoq socialrådgiveri, missi immaqaluunniit meeqqerivimmi pædagog suleqatigalugit qanimut, taavalu soorunami psykologimik pisariaqartitsigaanni aamma tassani ujartuinissaq. Kommunimi saaffiginnittoqarsinnaavoq aamma meeqqanik ilaqutariinni immikkoortortaqarfianni ikiorneqarnissamik pisariaqartitsigaanni. Taatsiannguakkut Rosannguarlu ima ikaarsaariarfigissavagut. Kisianni una paaserusunnarpoq aamma arlaatigut ulluni makkunani pisut pillugit MIO-mi arlaannik maluginiagaqarpisi? Maluginiagaqarput tassa una angajoqqaat innuttaasut saaffiginnillattaalerput mailerlutik Messengerikkut immikkut allaffigalunga, meerartik qanoq oqaloqatiginissaannut paasissutissanik suliniuteqartoqarnersoq. Taava uani tassa Elisabeth Tivoot tusaannga nalunngilarput, Facebookikkut ingerlaartitsipput, taavalu aamma UNICEF maani Kalaallit Nunaanni aamma paasissutissanik aamma ingerlaartitsipput, aamma uagut ingerlaartitsissuugut qanoq iliuuseqarsinnaaneranik, siunnersuutit suut eqqumaffissat meeqqat eqqarsaatigalugit qitiutillugillu. Taavalu aamma una Naalakkersuisoq aamma, imaattoq Nivi aamma takuara ippassaq Naalakkersuisut sinnerlugit aamma oqariartuuteqarmat, taanna aamma torragisorujussuaq eqqumaffigineqarmat meerartagut eqqaamatigit. Eqqaamatigit aamma ingammik eqqartuinitsinni taanna inersimasut akornanni angerlarsimaffimmi caféerutta, aneerutta, sumiikkaluarutta, suliffeqarfimmiikkut, atuarfimmiikkut, eqqumaffigisariaqarparput inersimasut uagut qanoq eqqartuivugut. Qanoq oqaloqatigiissutigivarput, qanoq takutitsivugut, taakkua aamma iliuuseqarfigisariaqaratsigit. Taava soorunami aamma uku siunnersuutigerusuppagut soorlu radio imaluunniit fjernsyni ikumatiinnaavinnginnissaat meeqqat tusaatillugit, ilaa massakkut sumi tamaaniikkama radiomilu fjernsynimilu biileraanniluunniit radio ikumatinnerani. Taamaattumik aamma tamakku eqqumaffiginissaat paasissutissat qanoq annertutigisumik meeqqat tusaasaqarnersut nammineq aamma ilaa, qanoq Instagram imaluunniit TikTokimiillutik aamma tassuunartaatigut paasissutissanik assut ingerlaartoqarami. Taamaattumik meeqqat eqqumaffiginissaat sumiippat qanoq paasissutissanik pisarnersut, meeqqallu aamma akornanni aamma eqqartuipput, aamma oqaloqatigiipput. Immaqa aamma tassani meeqqat angajoqqaat qanoq, meeqqat kammalaatigiit imaluunniit atuaqatigiit atuarfimmiluunniit angajoqqaaqatigiit aamma oqaloqatigiinnissaat, suleqatigiillutik, nå, qanoq meeqqagut oqaloqatigissavagut, pissutigalugu ingerlaapallattarami paasissutissat meeqqat akornanni. Taatsiannguaq Trondheim, illit tarnip pissusaanik ilisimasaliuvutit. Oqarutta meeqqat, ilaa meeraq mikisoq, meerarlu angisooq, taassumalu akornanniittut ineriartupiloorfimmi meeqqat paasinnittariaasiat aamma assigiinnginnami, taanna qanoq oqaatigineqarsinnaava? Eqqaamassavarput aamma, tassa taanna ukiui apeqqutaallutik paasissutissat suut tulluarnersut. Inuttaanut ukiuanullu tulluarsarnissaa. Imaanngilaq suna tamaqqissaa paasisariaqaraat, allaat uagut inersimasut susoqarnissaanut naluarput, taamaattumik nalullutigit taanna ernumaneq nangitiinnarutsigu siunertaqanngitsumik. Paasissutissat tamaavisa apuuttariaqanngilagut. Kisianni ernumarpasippata, arlaannik tusagaqarsimappata, ilaa Stine oqarneratut oqaasii uteqqippallaanngikkaluarlugit, alapernaaffigisinnaavagut suunukua imaattorfigigaat. Tusarsimagaat. Taava meeqqami meeqqamut nikeralaarpoq. Ilaasa meeqqat iluaqutigiinnartarpaat oqarfigitillutik. Okay, ajunngilaq, paasivakkit. Ima, ajunngilaq, inersimasunut ernumassutigisassaa meeqqat ernumassutigissaanngilaat, illit pinnguaannarit. Kisianni meeqqat ilaat iluaqutigisinnaavaat itisunerusumik eqqartorlugit. Illit nammineq meeraatit nalunngilluarneruat qanoq ittarnersoq. Kisianni qanoruna, paasissutissat annertuallaannik tunisariaqanngilagut ernumatissaat annertusaannassagatsigit aamma. Neriuppunga tamatta siunertarigipput meeqqagut toqqissisimanissaa, eqqissisimanissaa, taannartaali inersimasuninngaanniit aallartippoq. Massakkut ila pisut nutaajupput uagutsinnut, ernumanartorpassuupput, nalunartorpassuupput. Kisianni kalaallinut nutaajunngilaq silarlussuarmiinneq. Tamaavitta una silarlussuarmiippugut massakkut. Silarlussuarmiikkaangatta nalunngilarput immitsinnut oqorsalaalaarluta, immitsinnut sissuilaarluta, eqqissilaarluta, angerlarsimalaarluta ilaa. Immitsinnut paarinerulaalaarluta. Imarmiikkaangatta aamma immaqa kalaallit amerlanerit nalunngilaat malissiorsuarluni, umiatsiarluni, taava meeqqat isikkui, inersimasut qanoq isikkoqartarpugut, sapinngisamik eqqissisimaniarpasittarpugut. Ernumarpasikkutta meeqqagut ingerlaannaq takussavaat ajortoqarpoq. Kisianni uagut inersimasut takutittariaqarparput ajornavianngilaq. Taanna pingaartittorujussuuara uanga takutiinnaavillugu ajornavianngilagut. Taava kisianni uku angajulliunerulaat immaqa tassa social medianeereersut. Allatut ila eqqartueqatigisinnaavagut aamma. Eqqartugassaq allaaneruvoq una social media ukiukippallaaq social mediaqarnissaq aamma peqqinnanngereerami. Kisianni ajunngilaq social mediaqarpata paasissutissat suut uppernarpat, suut piviusorpalaarpat, suut piviusorpalaanngillat, suut uppernanngillat. Taakkua periarfissaq aamma ilinniarfiginissaat. Aamma inersimasutut uagut ilinniarsinnaavagut, uku paasissutissat atuakkagut takusagut, sorliit uppernarneruppat, sorliit uppernannginneruppat. Assersuutigalugu ila social media sanaajupput qanoruna, qiviartitsiniarsaralutik, qisuariartitsiniarsaralutik. Tassa taakkua aallaavigalugit imaattoq pisarinninniarneq siunertaappat, ila qanoq, paasissutissat tassaniittut apeqqusernartorujussuusinnaavoq kisianni immaqa Rosa tassunga ikiorsinnaavaanga social media tungaatigut. Una pineruara inersimasutut qunuginatigut meeqqat ingammik inuusuttut. Eqqartueqatigerujoorlugit. Imaassinnaavoq ernumaatai eqqarsaatai piviusorsiorpalaanngitsut, taava okay. Eqqartuilluta eqqissisarsinnaavagut. Kisianni aamma oqaatiginiarlugu naggataaq tammartoorpara pingaartequttorlugu. Imaassinnaavoq Rosannguamiinnitsinni eqqaariasaarit. Ja. Eqqaagukku imaalilaaginnarumaarputit, aammami uterfigeqqikkumaarpatsigit. Rosannguaq Rosing, ukiuni kingulliunerusuni Inuit Attaveqaqatigiittarfii tassa social media taakkua aamma taatsiannguup eqqartugai sa iluanni ineriartupiloorneqartutut immaqa oqartoqarsinnaavoq silassorissuusiaq. AI aamma taanna peqqutigalugu. Kisianni uanngaanniit aallartikkusunnarpoq ila social mediat, Inuit Attaveqaqatigiittarfii Facebookikkut, Instagramikkut, TikTokikkut, X-ikkut, aamma Truth Social taanna Trumpikkut atukkajutaat. Ila ataasiinnaajunnaariartorluni immaqa siammarpoq. Nunatsinniliuna Facebooki suli atorneqarnerpaajorpasippa? Imaat, qanoruna inersimanerusut, inersimasut akornanni Facebooki atorneqarnerujussuuvoq. Kisianni inuusuttunut qiviarutta inuusuttuaqqanullu, meeqqanullu, TikToki, Instagramilu atorneqartorujussuupput. YouTubeilu, YouTubekkut aamma paasissutissanik tassuuna aallersinnaasarmata. Kisianni inersimasut oqallittarfiat pingaarnerpaat tassa Facebooki ukiut 15 kingulliit taanna takusareerparput. Nunarput isigissagaanni. Nunarput isigissagaanni. Nunani allani allaanerulaarpoq, eqqaasatigukku X-ikkut, Truth Socialikkut atugaasorujussuugamik aamma. Kisianni nunatsinni una avinngarusimanerput, aqqusineqanngilagut illoqarfiup tullianut, taamaammat oqallinneq, oqallittariaaserlu Facebooki iluani atorneqartorujussuusartut malunnarpoq. Uku inuusuttut taava qiviarutsigit ila TikTokimi paasissutissat ingerlaaginnaavissut, USA-mi pisut assigiinngitsut takusaqattaarpakka, meeqqat aamma isiginnaaraat takusarpakka eqqartuineratigut tusaasinnaavara malinnaasut. Taamaammat Stinap taatsiannguullu eqqaasaat uku meeqqat inuusuttullu oqaloqatiginissaat, siunnersornissaat, radio TV-lu Stinap eqqaavai kisianni inuusuttuaqqat meeqqallu imaattuniipput, sociale medianiittorujussuupput. Meeqqat inuusuttuaqqallu killiffigeriaratsigit. Meeqqanut inuusuttuaqqanullu tunngatillugu. Inuit attaveqaqatigiittarfiini inuuneruna qanoq ittuusoq. Tassuuna oqaloqatigiiginnaavittarput, Snappikkut, TikTokikkut, Snappikkut imminut takullutik, soorlu assinik susoqarnersut nassiussillutik, imaanngitsoq takisuuliorlutik allattassallutik, kisianni ulluinnarni inuunertik tassuuna ingerlattorujussuusarpaat. Taava saniatigut TikTokimi algoritmi malillugit suut malinnaavigineqarnerpaanersut malillugit isigisatik tusarnaakkatillugit paasissutissanik piffigisarpaat. Taavalu takorloorneqarsinnaavoq TikTokimiikkaanni, taakkunaniikkaanni, ulluni makkunani pisut Trumpikkut nalaaninngaanniit pisut aamma malinnaavigilaarsimagaanni. Ja. Inuusuttuarartatsinnut meerartatsinnullu nuisaqattaalersimassapput. Aap, aamma tusagassiuterparparpassuit KNR-i aamma TikTokimiippoq, tusagassiutinik tassuuna nassuissisarlutik inuusuttut eqqorniarlugit, ukulu immaqa inuusunnerumaat TikTokimiittut. Sukkasuumik paasissutissanik ujartorfiusarami, sukkasuumik nutaarsiassiisarnik tassuuna atuuttorujussuusarput. Kisianni aamma eqqaasatik uku silassorissuseq atorlugu, AI atorlugu, fake news, ila ilumuunngitsunik saqqummiisarneq aamma ersarittorujussuuvoq. Allaallumi uagut ila toortagannguatuuinnarlugu allatut oqalutsilluta TikTokimut ikkunneqariaannaavugut. Suu. Sallusumik, ilumuunngitsumik. Meerartatta inuusuttuarartattalu uagullumi inersimasuusugut taanna fake news. Paasissutissat ilumuunngitsut qanoq immikkoortissinnaavagut? Ilai ersarittorujussuusarput, quiasaarutiginnillutik suliarineqartut soorlu qanga aamma takuara Trumpi annoraaqartoq nuilarmioqarluni imaluunniit Nanorsuarminngaanniit malersortittut tamakkua soorunami takujuminartorujussuusarput. Kisianni allatigut oqaatigisimasai uunga atorneqartut taakkua takujuminaatsorujussuusarput ilumut ilumoornersut. Taamaammat soorlu BBC-kkut, CNN-ikkut, KNR-ikkut nutaarsiassiisarneratigut ilumut tassani ilumoornersut taakku pisut tassuuna alakkarterneqarsinnaasarput aamma. Nutaarsiassaqartitsiviit tutsuiginarnerit aqqutigalugit. Tutsuiginarnerit. Takuneqarsinnaasarput aamma TikTokimi tungujortuusarput soorlu ilumoortut, verificeernikut. Ima ittuarartallit. Aap, suu, meeqqat inuusuttullu aamma taanna nalunngilaat. Uterfigeqqikkumaarparput taanna inuit attaveqaqatigiittarfiani inuuneqarneq. Kisiannilu aamma eqqartugassatsinnut tulliuttumut aamma atassuteqarluni. Taatsiannguaq, illit oqaatigereerpat uagut angajoqqaatut qitornatsinnut qanoq qisuariarnerput immaqalu annilaangarpasilertarnerput ila ersarittarami sunniussinnaavoq meeqqatsinnut ingerlateqqittoorlugu. Kisianni aamma ilaqarpugut isummersornikkaarujussuarnik. Immaqalu angerlarsimalluta ila malinnaanit, unarsuaq ila oqaatsinik aniatitsilersoortarluta immaqalu inersimasut akunnitsinni oqallittarluta. Meeqqagut eqqarsaatigalugit taanna oqalliseriaaserput immikkut eqqarsaatersuuteqarfigilaartariaqarparput. Aatsaannguaq oqaatigereersoq uterfigeqqilaarsinnaavara. Aappi. Aappi. Ja. Imaattoruna. Aatsaannguaq una apuutinngitsoorakku ila una eqqarsaatigalugu persuarsiortumik suunngisimaarukku kisianni aamma nalunngilarput qaangiuttaartoq. Taamanikkut aamma corona ataaniikkatta paasissutissat tamarmik nalullutigit, nalullutigu susoqassanersoq annilaanganerujussuarmillu kisianni aamma qaangiuppoq. Una aamma qaangiukkumaarpoq. Taamaattumik uagut inersimasut eqqissisimasariaqarpugut meeqqatsinnut takutillugu qaangiukkumaarpoq. Aamma ilai ernumanerit tamarmik matusinnaanngilagut. Ilai akueriinnartariaqarpagut. Paasisinnaavara ernumasutit. Uanga aamma taanna paasissutissaq ernumagisinnaavara kisianni maaniippugut. Uagut paarivatsigit. Ajunngilaq ernumaqatigilaarsinnaavugut. Ilaatigut ernumaqatigiinneq eqqissisaataasinnaasarpoq soorlu kisimiinngilanga paasineqarpunga. Taanna naammassinnaasarpoq. Ilaatigut piviusorpalaanngaanniit taakkua matussuserneqarujoorsinnaapput. Yes, taava massakkut apeqqutilliaasi. Aap, apeqqutigaara. Qujan, siullermik oqaatigilaarusunnarpoq taanna paasissutissaq pingaaruteqalaartorujussuugunarpoq, qaangiukkumaarpoq. Ila pisut ataavartuuneq ajorput naak immaqa uaniinnitsinni, ernumanitsinni ima eqqarsartaraluarluta naak inuunerput sinnera tassa. Ila taanna ima tigulluartariaqarunarparput paasissutissaq qaangiukkumaarpoq. Avannaarmiut aamma nalunngilluarpaat seqineq nuiliivippoq. Aap. Taartumeereernikuulluni. Apeqqut una uterfigeqqeriarutsigu inersimasut isummersortarnerput ilaanni kamalertarluta, ilaanni oqqatileriasaarsinnaasarluta pisut uku pillugit immaqa isumaqatigiinnata. Nipi sakkortulaartoq anillugu uagutsinni imaluunniit illoqarfimmi imaluunniit TV-kkut arlaatigut raatiukkulluunniit tusarnaarnitsinni. Apeqqut unaavoq oqallittariaaserput meerartagut eqqarsaatigalugit. Eqqarsaatigilluartariaqalerparput. Ja, ila oqallinneq ulorianartuunngilaq. Oqallinnermi isummat assigiinngitsut saqqummiunneqarsinnaasarput ilaatigut isumaqatiginnginneq, ilaatigut akerleriinneq. Taakku aamma inissaqarsinnaasariaqarput aamma ajunngilaq. Illit uattut isumaqaqqissaartariaqanngilatit. Uanga tusarusussinnaavara illit qanoq isumaqarnersutit uanga isumanniit allaanerusoq. Aatsaat peqqinnarunnaartarpoq imminnut saassuterileraangamik, imminut akerartuutileraangamik, oqaatsit qaasuttut atuleraangamikkit. Tassa taakku meeqqatsinnut aamma perorsaaqataasinnaapput. Takutillutigut, marluulluta eqqissilluta isumaqatiginngissinnaavugut, illit allatut isumaqarsinnaavutit. Taamaattumik meeqqat tusaasut eqqartuisinnaavugut kisianni oqaatsut immaqa sissuilaarlugit suunukua ernumatitsisinnaasut pisariaqanngitsumik immaqaluunniit suut ilikkarsutaasinnaappat. Akerartuiguni oqaatsit sakkortuut atorlugit taakku innersuunnanngillat, immaqa taava unikaallalaallaarluni. Immaqa ilai eqqartugassat meeqqat innareerneranni utaqqisinnaapput. Ja. Stina Sværd, meeqqat pillugit oqaaseqartartoq. Illit oqaatigilaakkat aatsaannguaq uterfigeqqikkusunnarpoq. Taakkua ulluni makkunani pisut sakkortuut alassasimanartut aalassassutaasullu sammivallaarnagit aamma ulluinnarput taanna eqqissilluta inuunerput aallutissagipput. Kisianni aamma soorlu avataaniit tikerartorpassuupput aasiit ulluni makkunani. Inuit attaveqaqatigiiffiini sunniiniartut, inuusuttunut sunniiniartut tikerarput, kisianni aamma tusagassiorfippassuarninngaanniit tikerarput. Meeqqagullu immaqa meeqqagut anginerulaat aneertarput immaqa tamakkuninnga aamma soqutiginnillutik. Ilaatigut immaqa TikTokikkunni takusartagaat tikipput. Meeqqagut soorunami sunnertitassapput aamma tamakkuninnga. Ja, tassa takullattaareerpagut ilai ingerlaarput, inuusuttut apersorneqartut. Aamma kingullermik taanna, qanoq, Trump Junior tikeraarmat aamma taanna ingerlaarpasipput meeqqat oorinnut apersorlugit sunnerniarsaralugit. Taamaattumik pingaaruteqartorujussuuvoq angajoqqaat inersimasuusugut meeqqat oqaloqatiginissaat aamma taakkua pillugit, avataaninngaanniit tassa Kalaallit Nunaat nunarsuarmioqatigut sammisorujussuugamikku tusagassiortut assigiinngitsullu inuillu tikerarrapput ilai nalinginnaasumik takornariat kisianni amerlanerpaat immaqa tassa massakkut nunatsinni taamatut pisoqarnerani, tusagassiortut assigiinngitsullu taanna pinerullugu maaniinnginnerat meeqqat nassuiaannissaat, ilisimatinnissaat taamatut pisoqarnerani nammineq aamma qanoq iliuuseqarsinnaanersut, assersuutigalugu saaffiginninneqaraluarpata apersorneqarnissaminnut. Taava meeqqat ilitsersuunneqarsinnaapput qanoq killiliinissaminnut, peqataarusunnginnerminnut, aamma taanna immaqa isumasioqatigiilaartariaqassapput angajoqqaarlu meerarlu, angajoqqaat ilumut akuerineraa meeraq illersorniarlunga apersorneqarnissaanut immaqa meeqqani kissaatigissavaa immaqa killilerlugit, paarilluarniarlutik illersorniarlutik immaqa peqataannginnissaq kissaatigissavara. Kisianni immaqa ilaasa angajoqqaat ammaffigivaat, meerartik aamma oqaloqatiginissaat apersorneqaruit immaqa qanoq taava isummersornissaminnik oqaasinnguinissaminnik aamma immaqa oqaloqatigilaarlugu, piareersarlugu, imatut meeraq isumaa allanngortinniarnagu immaqa sunnertinnginnianngikkaluarlugu pissutigalugu meeraq aamma eqqaamassavarput peqqinnarpoq aamma meeraq nammineq inuuvoq, nammineq isumaqarpoq. Soorunami meeraq ukiui naapertorlugit aamma pingaaruteqarpoq nassuiaalluarnissaat piviusoq suuppat, piviusuunngitsoq suuppat, assersuutigalugu eqqaaneqareerput immaqa paasissutissat eqqornngitsut ingerlaartut aallaavigalugu immaqa meeraq taamatut allatut isumaqalerluni. Kisianni pingaaruteqartorujussuuvoq meeraq aamma naligalugu ukiui naapertorlugit nassuiaannissaat, taavalu aamma immaqa iliuuseqarsinnaanissaanut, meeraq ilitsersuullugu. Killiliinissaa naamik, stop, no, ingerlaannaqqulluguluunniit assersuutigiinnarlugu. Tassa meeraq ilitsersuunnissaa pingaaruteqartorujussuuvoq. Oqaatigereerikkatsitut aamma meeqqat ukiui malillugit aamma paasinnittaasiat ineriartorsimanerat, inerisimanerat aamma assigiinngiiaarsinnaasarpoq. Una eqqaaleriga corona nalaani uagutsinnut ataatsimiittaratta. Tassa ima tusakkakka malillugit, tassami. Angajoqqaajulluarusunnermi, nå, meeqqat ataatsimiilaassuugut. Aja. Taatsiannguaq qanoq periuseqarlunga qitornakka oqaloqatigiinnermik aallarniillunga saaffigisinnaavakka? Aa. Immaqa nerinerup nalaaninngaanniit, nerinerup nalaaniluunniit aperalugu arlaannik USA pillugu tusagaqarpit? Imaluunniit arlaat naameersinnaavoq, aappeersinnaavoq, aa, suuppat. Aa, okay. Qanoq isumaqarpa? Qanoq illit paasiviuk? Arlaat eqqarsaatigivigit? Tigussaasunik apersorujoorlugit imaattorpallaarnassaaq, sooq tassaniippallaarnani. Kisianni imaluunniit arlaannik Trumpi pillugu tusagaqarpit atuarfimmi? Meeqqerivimmi naatsorsuutigivallaannginnakku taakku ilanngutinngilakka. Kisianni atuarfimmi aamma meeqqat nukarliit apeqqusernarsinnaavoq qanoq tusartigisimaneraat. Immaqa meeqqat angajulliit qulingiluunniit qummut taakku qanormaa malinnaanerupput meeqqat nukarlerninngaanniit. Taamatut meeqqat nukarliit alapernaaffigilaalugit tusagaqarsimanngippata immaqa ajunngilaq una ikaallatilaaginnarlugu. Pisariaqanngitsumik sussa ernumatillugit. Immaqa tassani eqqaariarakku taanna ataatsimiilerpugut tassa aamma soorlu assersuutigiinnarlugu aamma taatsi eqqaareerpaa soorlu unnukkut nereqatigiinneq soorlu uagut mobileqaqqusaanngilagut tassa nereqatigiinnermi oqaloqatigiissuugut sammissuugut. Taava tassani periarfissatsialaagami ullumi pisut imaluunniit aqagu pisussat imaluunniit sunaluunniit eqqartorsinnaallugu tassani oqaloqatigiinnermi nererujuutaa. Aamma tassani tassa ilaqutariinni, ilaqutariinni assigiinngitsorujussuupput piffissaq suna pitsaanerpaajunersoq. Taanna immaqa isumasioqatigiinneq ilaqutariinni iluassooq. Taanna sapaatip akunneri ataasiai immaqaluunniit nereqatigiinnermi imaluunniit soraaraanni angerlaraanni angerlarsimagaanni aamma tassani naapissinnaalluni. Kisianni tassa pingaaruteqartorujussuuvoq taanna oqaloqatigiinneq, alapernaannissaq meeqqat suut paasissutissat pigivaat, suut nalaatarivaat, susoqarpa. Kisianni tassa taanna aamma eqqaaneqaqattaarpoq, inersimasutut angajoqqaatut, paarsisutut isumaginnittutut eqqissisimanissarput pingaaruteqartorujussuuvoq taatsi eqqaareerpaa taanna umiatsiarluta taanna assersuut torrattorujussuuvoq, qanoq imarsiornermi tulluarsaraanni tassami silarluup nalaani ingerlagaanni ilaa qanoq pissuseqarpunga, qanoq qisuariarpunga, taanna pingaaruteqartorujussuulluni. Kisianni tassa taanna ammasumik oqaloqatigiinnissaq uloriananngilaq eqqartuineq. Peqqinnarpoq oqaloqatigiinneq aamma meeqqat taatsi aamma eqqaareerpaa meeqqat sakkussaanik tuniorassagatsigu aamma qanoq oqaloqatigiinneq ingerlanneqartarpa, qanoq isummersortoqartarpa, qanoq oqaasinnguisinnaavunga, sungiusaanerugama aamma una, aamma immaqa periarfissatsialattut atorsinnaavoq meeraq isumasioqatiginerani imaluunniit alapernaaffiginerani oqaloqatigiinneq, isummersoriaatsit, killiliineq, assigiinngitsorpassuit sammineqarsinnaapput. Kisianni tassa alapernaasuuneq, aamma angajoqqaatut uanga qanoq isumaqarpunga, suut soqutigivakka, soorlu assersuutigalugu, aap Trumpi pivoq kisianni, ei, immaqa GM-ilerputit marsimi, arsarnerit aamma puigussanngilarput taanna nuannarisorujussuuat, arsarnerit qanoq tapersersussuatsigit, sungiusariassavit ekstrem soorlu. Allamut saasanngikkaluarlugu kisianni aamma eqqaamasariaqaratsigit ulluinnarni aamma ingerlatinnissaat. Aamma taakku eqqartornissaat. Trumpi ulluinnarsiutigiinnaavinnagu allat aamma ulluinnaatigut aamma ingerlanissaat eqqaaqqunarpoq. Ilassutissaqarpasipputit taatsinnguaq. Aappi. Ilassutigerusullugu eqqaamassavarput meeqqat eqqarsaataat meeqqat isigisaat uagutsinninngaanniit allaanerummat. Amerlasoorujussuit automatiskimik eqqarsarsinnaasarput uanga ernumaatigumma meeqqat aamma assinganik ernumaatigigaat. Taamaanngilaq. Taamaattumik Stine oqarneratut alapernaaffigeqqaalaarlugit ernumanngippata ajunngilaq, qanoq, ajunngilaq sussa ekstremit ernumatillugit. Pissusaa eqqumaffigisinnaavagut, pissusaa arlaatigut allanngorpaa. Kamaqqajaaneq, annilaangaqqajaaneq, kammalaatininngaanniit tunuarsimaarneruneq, nerisariaaseq allanngorpaa, ileqqut assigiinngitsut allanngorpat, piffissaq sivisulaamik, ernumanartumik, okay. Immaqa eqqumaffigisassaqarpugut annertunerusumik. Kisianni taama pissusaa assigiinnapajaarpat, immaqa ernumaatigut ernumaatigut, immaqa uagut aamma pisariaqanngitsumik ilaatigut annertuallaamik ernumasinnaasarpugut. Taamaattumik aamma eqqississaatigisinnaavagut taakkua. Taava inuit ilaat iluaqutigisorisarpaat aamma malinnaarujussuarneq. Malinnaarujussuaruma toqqissisarsinnaavunga. Kisianni inuit ilaat taamaakkaluarlutik malinnaanerulernerminni ernumaneruluttuinnartarpugut. Katastrofemik eqqarsarneq. Ajornerpaaffissaanut. Ajornerpaaffissaanukaqattaaginnaaviivilluni. Taanna ila sivisuumik atorlugu peqqinnannginnami. Taava inersimasut uagut aamma ilaatigut nutaarsiassaninngaanniit social medianinngaanniit pausersinnaanerput pingaartorujussuuvoq. Taannalu aamma meeqqatsinnut ilitsersuussinnaanersaa. Taanna tikeriaratsigu Rosannguamut ikaarsaarta immaqa oqaatigilaarsinnaavara Natuk Lund Mæhle. Maani aamma issiaqatigigatsigu upalungaarsimanermut ataatsimiititami siulittaasoq aatsaat tusarnaartoqalersimassappat taanna eqqaalaassavaa. Natuk aallakaatitap aallartinnerani eqqartueqatigaarput. Aamma eqqartukkagut uteqqilaarumaarpagut aallakaatitap naalernerani. Kisianni uani sammisarput eqqarsaatigalugu Rosannguaq ila inuit attaveqaqatigiittarfiini malinnaaginnaavilersoortarneq. Aamma immaqa pinngitsuuisinnaajunnaarpajaarneq soorlumi aamma inuuneriliinnarneqartoortartoq. Aap, uagut soorlu meeraalluta social mediaqarnikuunngitsut pikkoriffiginerusarpasipparput anilaarnissaq, takunngilaarnissaa, pausilaarnissaq. Kisianni ukua generationit kingulliit uku 2007 otte-kkunninngaanniit inunngornikut, inunngornikuupput social mediat atuutilereernikut taakkununngalu paasiuminaatsorujussuuvoq imaattunnginnissaq, social medianiinnginnissaq. Taamaammat pingaaruteqarpoq aamma Taatsiannguaq oqaatigisaatut oqaloqatiginissaat, isummersornissaat, kisianni aamma ilitsersuunnissaat alapernaannissamut taavalu apeqqusersuinissamut soorlu uku silassorissutsip aqqani imaat eqqarsarsinnaaneq taanna una ilumoorpa imaluunniit susoqartoruna. Imaanngitsoq takusagut tamarmik ilumoortuusut. Kisianni amerlasoorpassuit sunniiniutit assigiinngitsut atorlugit ullutsinni saqqummiussisaqattaarput soorlu eqqaalaariikkagut taakku fake news. Kisianni aamma memerpassuit ingerlaarput qujasaarutiginninnermik atorneqartut. Meeqqanuinnaanngilaq kisianni aamma inersimasunut taanna atuuppoq. Una eqqaalaarniarlugu aamma Ippassaanikkunni sapaatip akunnera kingulleq Naalakkersuisut siulittaasuat tusagassiuutitigut aggersaaneraninngaanniit massakkumut isigigaanni, Naalakkersuisut assigiinngitsut Inuit Attaveqaqatigiittarfianni oqaaseqallattaarput. Inuit nuimasut Kalaallit Nunaanninngaanniit Danmarkimiillu aamma paasissutissanik assigiinngitsunik ikkussuillattaarlutik. Taanna immaqa aamma eqqissisaatitut arlallit atorpaat, kisianni killormut uani aamma, qanoruna, katastrofe tamakku upalungaarsimanermut eqqarsaatit annilaanganermut tunngasut, qanoq atullattaarlugit soorlu Amalia sianertut ernumalluni. Amerlasoorpassuit taanna pigivaat. Taamaammat uku inoqatinut attaveqaqatigiittarfinni isummersuutinut immaqa illikalaarsinnaalluni, tusagassiuutit nalinginnaasut tusarnaarlugit KNR-i unnuit tamangajaasa aallakaatitsivut massakkut raatiukkut, assigiinngitsut Sermitsiakkut aallakaatitsipput aamma. Tamakkua immaqa malinnaaffigalugit pissutsit piviusut uku faktanut tunngasut, tassanngaanniit pisarlugit. Uagut inersimasuusugut killiliisinnaanerugunarpugut inuit attaveqaqatigiittarfiinut tunngatillugu. Meeqqagut angisuut taakkunaniireersut killilersussavagut? Qanorluunniit immaqa killilersortigigaluarutsigit arlaatigut aqqutissarsiortussaapput iserfiginissaanut. Nammineq paniga 16-inik ukioqarpoq, nalunngilara qanoq taakku pisariaqartitsigisarnerai aamma kammani tusartaramigit tassuuna, ataqatigiittarlutillu tassuuna, allaqatigiinngikkaluarlutik kisianni ukua relationeqarneri tassaniikkamik. Taamaammat immaqa soorlu Stinap siunnersuutaatut oqaloqatigalugit nerinerup nalaani soorlu illit ataatsimik ititsisarnikuuvutit, ilaquttannut taamani. Meeqqamut inuusuttumullu immaqa soqutaavallaanngikkaluartoq kisianni, qanoq sinaakkutit eqqartorlugit tassani isumaqarpunga immaqa iluaqutaasinnaassagaluartoq. Taava naajartuleriaratta. Una tusaallattaavara tamassinni ulluinnagut ukua eqqissilluta imaluunniit nunatsinni ulluinnarni atukkagut naak, ulluinnaat atukkagut naak piffissaq manna tamatsinnut nutaajullunilu immaqa ernumamernermik pilersitsisaraluartoq. Ulluinnaat atukkagut ingerlateqqiinnarnissaat eqqarsaatigalugit qanoq alloriassuugut? Rosannguaq. Unaana aamma eqqaalaarniarlugu, Naalakkersuisut, Inatsisartut allallu, ingammik Facebookikkut takullattaarikka Naalakkersuisut siulittaasuat nersualaaraat, imminnut kaammattoqatigiittut, nuimasut uku saqqummertarnerat tutsuiginartumik eqqissisaallutillu pisarnerat nersualaarneqartartoq. Eqqaanngitsoorigaanni taanna oqaatiginiarlugu Facebookimi annilaangaannartoqanngilaq kisianni aamma taanna ataqatigiinneq partiiqatigiinngikkaluarluni aamma taanna ersarittorujussuusoq. Ataqatigiinneq oqaaseq taanna tusallattaarparput, Taatsiannguaq. Aamma siulliullunga oqanngilanga, nalunngilara siulliunngitsunga kisianni una isumaqatigisorujussuuara avissaartuutitsineq ila social mediani atorneqartorujussuugami ila qisuariartitsinerpaat, avissaartuutitsinerpaat, taanna initoorujussuugami, taava avissaartuutikkutta sanngiinnerussaagut kisianni ataqatigiinnermiippoq nukittuneq. Stina. Uaniuna aamma eqqaarusullugu ippassaq Uummannarmiuaqqat Paanujam Uummannaq tusarnaartitsigamik, maani Nuummi, tassani assut panimma qaaqqugaminga taakkunngarlutalu. Taava tusarnaarnitsinni assorujussuaq pissatsinnaqaaq, immersornaqaaq soorluluunniit aamma eqqissisaatut misiginarluni. Kulturerput aamma immaqa nunatsinni massakkut immaqa pisuni iluaqutaassaaq aamma immaqa nunatsinni taanna arlaannik sammisassaqartitsilluni, assorujussuaq pissarsiaqarnarami eqqissisaallunilu ippassaq. Ataatsimoortitsillunilu kalaaliussutserput tassani ersilluni. Nuannertorujorujussuuvoq. Taamaattumik kaammattorusunnarpoq aamma ilaqutariiulluni, cafeernissaq, tusarnaariarnissaq, pisuttuarnissaq, pinngortitarput atorluarnissaa, kisianni aamma neriuppunga soorlu Uummannarmiuaqqat appisimaaqattaarlutik allallu kalaallit, immaqa, qanoq kulturip atorluarnissaa peqataaffigalugillu iluaqutaassaaq qularinngilara aamma taanna nunatsinni. Maani Nuummi apeqqillaratta ataqqama aneerfissaqqissorujussuuvoq. Ilaa. Natuk, aallakaatitap naajartornerani ilinnut ikaarsaaqqilaarutta uku tusaasatit tunngavigalugu arlaannik ilassutissaqarpit? Tassa taanna aamma immaqa toqqaannanngitsumik oqariartuutigisara tassa upalungaarsimaneq tassa ulluinnarsiutigivarput piareersimanissaq. Taavalu kommuniniit, politiiniit, tassami tamaninngaanniit tamakkuninnga suliaqartunut tassa piareersimajuaannavippoq suugaluarpataluunniit pisussanut. Tassa taanna imaattoq. Ataatsimiititaliami aamma tassa taanna tunngaviuvoq. Takoreerparpullu soorlu kingumut uterutta pisut sakkortuut pigaangata qamittoornersuaqaraangat imaluunniit coronap nalaani tassaarsuaqallarmat taamani alianaqisumik. Tassa taakkua sulilertarput tamakkuninnga pisoqaraangat. Upalungaarsimanermullu ataatsimiititaliaq ulluni makkunani qanoq oqassuunga piareersimavoq. Piareersimavoq. Imatut piareersimajuaannavippoq. Tassami sunut tamanut. Immikkuullarissumik suliaqanngilaq. Ila. Tassa piareersimavugut. Aap. So. Okay. Tassalu ullumi tallimanngornermi januaarip qulingiluaanni oqalliffik allatulaaq ilusilerlugu naammassiartuaarniartigu. Pulaartunnut qujanarsuaq, Rosannguaq Rosing, illit inuit attaveqaqatigiiffiini tunngasunit. Partiini. Nå, ajunngilaq. Tunngasutigut ilisimasaqarnerit pillugu maaniipputit. Upalungaarsimanermut ataatsimiititaliami siulittaasoq Natuk Lund Meere ilikkalerlugulu. Aamma illit qujanaq maaniikkavit, kiisalu tarnip pissusaanik ilisimasalittaatsiannguaq Trondheim. Illillu meeqqat pillugit oqaaseqartartoq Stina Sværd. Qujanaq peqataagassi, tallimanngornerlu aamma ilissi atorluarisiuk. Ilissilu. Ilissilu. Qujanaq.